Looks like there's a lot more questions here today than yesterday. I have been reading Ajahn Chah's biography by Ajahn Chah recently and came across the section describing his last years with sickness. It described a change in Ajahn Chah's personality from being kind and patient to being short-tempered and stubborn. Also that he had a mood swings between extreme laughing and crying. Why is it that a well-practiced Ajahn like him is still able to lose control of his behavior and actions? โยมก็ว่าเขาก็เพิ่งอ่านประวัติของหลวงพ่อชาที่อาจารย์ชัยสารได้เขียนออกมาอาจารย์แล้ว จะมีช่วงที่มันจะบอกถึงช่วงสุดท้ายของชีวิตของท่านตอนที่ท่านป่วยแล้วก็นิสัยของหลวงพ่อตอนนั้นก็เปลี่ยนไปจากคนที่เคยมีเมตตามากแล้วก็สบายก็บางทีก็จะแสดงจะมีอารมณ์ในช่วงสุดท้ายว่าแสดงออกมาเหมือนกับว่าอาจจะโมโหนิดๆหรือไม่พอใจอะไรก่อนที่เขาป่วยหนักนะครับก่อนที่เขาจะนอนเตียงนะครับเลยมันแลบางที่ก็อารมณ์ของท่านมีการแปรปรวนอยู่นะครับจากบางที่หัวเราะบ้างน้ำตาซึมออกมาบ้างถ้าไม่ถึงพระที่ปฏิบัติดีแบบนี้ยังสามารถที่จะคุมอารมณ์ไม่ได้บ้างในลักษณะนี้ครับเราก็ไม่ได้อ่านประวัติหลวงพ่อชาที่ท่านแปลเป็นภาษาอังกฤษใหม่นะไม่ได้อ่านว่าเป็นยังไงแต่ความคิดเห็นส่วนตัวที่มีต่อองค์หลวงพ่อชาคิดว่าการแสดงอาการหัวเราะหรือว่าอาการหรือว่าหงุดหงิดอะไรเงี้ยมันเป็นสมมุติเฉยๆหรืออาการที่ว่าเนี่ยมันเป็นสมมุติเฉยๆที่ท่านแสดงตามสมมุติแต่ว่าจิตท่านไม่ติดอยู่กับอารมณ์หรอกมันเหมือนกับว่าน้ำกลิ้งบนใบบัวมันก็ไม่ซึมซับลงไปในใบบัว I personally have never read the biography of Luang Por Chah, which Ajahn Chah has translated of, but with Luang Por Chah, if a being of such attainment, if ever they show moods of irritability or short-tempered, then often it's just they're using it's like the conventional expression of a mood, but their mind is completely unaffected. They're just acting on a mood. It's like, as we say, water which rolls off the lotus leaf. It just trickles off. It doesn't actually penetrate into the leaf, and so the mind is unaffected. จิตของคนทั้งหลายซึ่งอยู่ในสมมุติยังยึดมั่นถือมั่นในร่างกายนี้ว่าเป็นตัวตนของเรายึดมั่นถือมั่นในอารมณ์ทั้งหลายทั้งปวงว่าเป็นจิตใจของเราจิตซึ่งติดอยู่ในสมมุตินะก็จะไม่เข้าใจจิตที่ว่างจากความยึดมั่นถือมั่นในสิ่งทั้งหลายทั้งปวง It's normal for ordinary worldly people, unattained people, that we attach and identify with our bodies as being ourselves, and likewise with our mind states, our thoughts, moods and emotions as being ourselves. And so being this way, it's not possible for us to understand beings who are completely unattached to all of these things. We cannot understand their inner state of being. ถ้าพูดถึงจิตยังไม่ถึงวิมุตติคือความหลุดพ้นเนี่ยเอาจิตของเราเป็นประธานในการเห็นในการได้ยินและไปตัดสินจิตของพระอรหันต์เนี่ยมันรู้ได้ยากมันจะทำให้มีความเห็นไม่ถูกต้อง Therefore, for anybody who has not yet attained to those levels, to take one's own view and one's own mind states as a standard for judging other beings who are supposed to be attained, it's not a correct measure to be using, and quite often it will mean that your view will be completely incorrect. แต่เราไม่ได้อ่านประวัติในส่วนนั้นก็ไม่ทราบว่า
เราได้ไปอ่านมาแล้วก็ตีความหมายตรงกับที่ท่านแปลหรือเปล่าหรือว่าตรงกับความหมายที่ท่านต้องการหรือเปล่าอันนี้แต่ว่าถ้าเราถามแบบเนี้ยที่ถามตามปัญหานี่มันก็จะเป็นแบบนี้ Once again, I have never read the biography of Ajahn Chah, and so I'm not sure what incident he is relating, and so my answer is just a very general answer to this kind of thing. I'm not sure what the actual situation is like, what he was talking about. The Buddha says that the Dhamma is going to survive for 5,000 years. Is it 5,000 human years or 5,000 years for all the realms? Thank you. พระพุทธองค์ว่าศาสนาของท่านจะทรงอยู่ 5,000 ปีครับอันนี้ 5,000 ปีของมนุษย์หรือว่า 5,000 ปีรวมแบบทุกภพทุกภูมิด้วยไหมอาจารย์ 5,000 ปีของมนุษย์ของ 5,000 ปีของพระศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตอนนี้ก็ถ้าพศ2561หรือ2018ใช่ไหมอันนี้มันก็จริงๆก็มันถ้านับตั้งแต่ท่านตรัสรู้ก็ 2,600 กว่าปีแล้วล่ะที่ผ่านมาก็เหลือที่เหลือก็นับไปจนถึง 5,000 ปี They're meaning 5,000 human years, and so the claim of 5,000 human years, if you think that 2,600 years have passed by, then what remains are 2,400. The Tan Ajahn, is merit the same as barami? Breaking of the precepts is considered demerit, but does that mean the individual's barami will decrease in level? Thank you. ครับนมัสการท่านอาจารย์โยมก็อยากรู้ว่าบุญก็มีความหมายเหมือนกับบารมีไหมอาจารย์อย่างเช่นถ้าคนเราไปทำอะไรไม่ดีแบบศีลขาดมันถือว่าบาปถ้าทำบาปก็มันจะทำให้บารมีของเราลดน้อยลงไหมอาจารย์การบำเพ็ญบุญบารมีนะการบำเพ็ญความดีก็เป็นส่วนของการสร้างบารมีการกระทำในสิ่งที่ผิดศีลธรรมหรือการกระทำบาปก็เป็นอีกส่วนหนึ่งแต่ว่าไม่ได้มาตัดไม่ได้มาหักลบกัน The development of good wholesome deeds or merit and barami, then this is one thing. Any immoral actions, bad actions that one may perform, then that is a completely other thing. They're developed sort of separately, and they don't have an effect on lessening each other. การทำบุญกับการทำบาปมีผลไม่เสมอเหมือนกันแล้วแต่กรรมอันไหนจะให้ผลเมื่อร่างกายเราแตกดับถ้าบุญกุศลให้ผลก็ไปสู่ในภพภูมิที่ดีถ้ากรรมที่ไม่ดีให้ผลก็ไปสู่ภพภูมิที่ไม่ดี The practice of good deeds and generosity yield fruit of quite a different nature to the practice of bad or immoral deeds. And at the time of death, then it's just a matter of which one comes through stronger. If your goodness comes through to the fore, then you will take a rebirth in a fortunate realm. But if your immoral deeds have been performed more and they come forth, then that will lead you on to an unfortunate rebirth at that time. How do we remove unwholesome thoughts that arose within the mind? What is the right attitude towards this abandoning? คนเราจะละความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตได้อย่างไรครับควรจะวางใจยังไงเวลาอารมณ์หรือความคิดไม่ดีเกิดในใจครับ การจะละความคิดที่ไม่ดีออกไปจากจิตใจของเราทั้งหลายต้องฝึกบำเพ็ญสมาธิบารมีการกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งจะทำให้สมาธิเกิดขึ้นเมื่อสมาธิเกิดขึ้นก็จะก่อให้เกิดพลังของสติปัญญาเกิดขึ้น In going about abandoning bad or unwholesome states from one's mind, then it's necessary that one has to develop the strength of concentration. Concentration is developed through
bringing one's mindfulness to focus upon a meditation object and sustaining it there until concentration arises. Once the mind has been made peaceful, this will give rise to the strength of mindfulness and wisdom which then govern the mind. เมื่อพลังของสติเกิดขึ้นเราจะมีสติซึ่งเห็นจิตกับอารมณ์แยกออกจากกัน Once mindfulness and wisdom have arisen, then one will have the strength of mindfulness to actually see the mind and the mind states separate out. สติที่เฝ้าดูจิตก็จะเห็นความคิดเห็นลมทุกสิ่งทุกอย่างเกิดขึ้นจากจิต Mindfulness, which will be focusing upon guarding, watching the mind, it will see everything that arises within the mind, all of its thoughts and emotions. เมื่อเรามีสติปัญญาเห็นความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญาพิจารณาละความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิตก็ทำให้จิตเราว่างจากอารมณ์ Once mindfulness and wisdom have seen that bad or unwholesome thoughts and emotions have arisen within the mind, then we will always be working to reflect in ways to abandon them from the mind in each and every moment that they arise. ถ้าเราไม่มีกำลังสติปัญญาหรืออุบายที่จะละความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตของเราเราก็กำหนดสติระลึกรู้กลับมาที่ลมหายใจเข้าออกหรือกำหนดสติระลึกรู้อยู่กับคำบริกรรมภาวนาว่าพุทโธสัก 2-3 นาทีจนกว่าความคิดที่ไม่ดีจะหายไป If one's mindfulness and wisdom are not strong enough to abandon these unwholesome mind states, or you do not have sufficient skillful means to reflect in ways so as to abandon them from the mind, then it's necessary that one returns to one's meditation object, of either watching the breath or returning to the meditation word Buddho, and do that for as little as 2 to 3 minutes. Focus on your object, and in doing so, you will find that all these unwanted thoughts and emotions will fall from the mind. วิธีแรกเราใช้ปัญญาละความคิดถ้าวิธีที่สองถ้าใช้ปัญญาไม่สามารถละความคิดนั้นได้ก็ใช้สมาธิตัดความคิดที่ไม่ดีออกจากจิตของเรา So you could say the first method of using contemplation to abandon these thoughts is using one's wisdom. The second method of turning to your meditation object is using concentration to abandon these from the mind. แต่ถ้าเราทั้งหลายไม่บำเพ็ญสมาธิภาวนาจิตกับอารมณ์นั้นจะเป็นอันหนึ่งเดียวกันไม่สามารถที่จะแยกจิตออกจากอารมณ์ได้ However, if we never go about the developing of concentration, our mind and its mind states, its thoughts and emotions will always blend together to be one and the same. They will always be going together and you'll never be able to separate them out. เมื่อจิตไม่มีกำลังสติปัญญาที่ควบคุมจิตเมื่อไม่ฝึกหัดบำเพ็ญสมาธิภาวนาจิตนี้ก็จะหลงไปกับความคิดที่ไม่ดีที่ปรุงแต่งขึ้น And not having sufficient mindfulness and wisdom or developing concentration, then whenever bad, unwholesome mind states arise, the mind will attach to these or blend in with these and act accordingly. เมื่อความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นจิตก็จะวิ่งตามความคิดที่ไม่ดีและหลงยึดมั่นถือมั่นในความคิดที่ไม่ดีไว้เป็นจิตก็เลยก่อให้เกิดความเศร้าหมองความไม่สบายใจเกิดขึ้นไปในจิตใจของตัวเรา Once bad and unwholesome mind states have arisen, the mind will flow along with these states because it's attaching to them, and in doing so, this will always be creating a cause for suffering in the mind because the mind will be darkened by these mind states. It will become tainted by them. การบำเพ็ญสมาธิบารมีก็เพื่อที่ก่อให้เกิดสติปัญญาเกิดขึ้น Therefore, the practice of concentration is done so to give rise to mindfulness and wisdom. เมื่อสติปัญญาเกิดขึ้นเราก็ใช้สติปัญญามาพิจารณากั่นกรองละความคิดที่ไม่ดีไปจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต Once mindfulness and wisdom have arisen within the mind, we use these two faculties to keep filtering out all the bad and unwholesome states from within the mind each and every moment that they arise. ถ้าความคิด
ที่ดีเกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเราก็เก็บไว้พัฒนาจิตใจของเรา But if good wholesome thoughts arise within the mind, one can keep hold of these and use them so as a way to develop oneself. แต่ถ้าความคิดที่ไม่ดีเกิดขึ้นเราจะอย่าหลงไปเก็บความคิดที่ไม่ดีไว้ภายในจิตใจของเรา But if bad thoughts arise within the mind, do not get fooled by them and hold on to them and keep them within your mind. เพราะถ้าจิตเราหลงไปเก็บความคิดที่ไม่ดีไว้ภายในจิตใจของเราเมื่อเราเผลอสติเราก็จะพูดในสิ่งที่ไม่ดีและกระทำในสิ่งที่ไม่ดีไปตามความคิดไปตามอารมณ์ซึ่งเกิดขึ้น Because if we deludedly attach to these bad unwanted mind states, then the mind as a consequence it will be governing our actions and speech. We will act in bad ways and we will speak in bad ways as well. เพราะฉะนั้นควรที่จะมีสติมีปัญญาเฝ้าดูแลรักษาจิตใจของเราอยู่เสมอ This is why we should always be having mindfulness and wisdom guarding and watching over our mind. พยายามละความคิดที่ไม่ดีจากจิตใจของเราทุกๆขณะจิต Always trying to abandon all bad unwholesome mind states from the mind, all bad thoughts in each and every moment that they arise. ถ้าเรามีความอดทนมีความเพียรทำเช่นนี้จิตของเราก็จะพัฒนาไปสู่ความสะอาดสู่ความบริสุทธิ์ของจิต If one has the patience and puts forth the effort to keep practicing like this, then one will be gradually cleansing one's mind until purifying it.อันนี้โยมเขาเรียนถามว่าถ้าคุณพ่อนอกใจคุณแม่และทำให้คุณแม่เสียใจครอบครัวแยกทางกันตามหลักคำสอนความกตัญญูต่อบุพการีเป็นเรื่องสำคัญแต่เรายังทำใจและยอมรับการกระทำของพ่อไม่ได้ควรจะวางใจของเราอย่างไรเทลงแปลที่พ่อแม่นอกใจคุณพ่อนอกใจคุณแม่และทำให้แม่เสียใจ If my father has been unfaithful to my mother, which has created great distress for my mother and has caused the family to separate, the teaching of the Buddha tells us that we should have always reflect upon our debt of gratitude towards our parents. But at this point in time, I'm unable to feel good towards my father, and so what attitude should I take in this situation? นี่คนที่มีครอบครัวเนี่ยนะถ้าไม่มีศีลห้าเป็นปกติก็จะมีโอกาสที่จะคุณพ่อนอกใจคุณแม่หรือคุณแม่นอกใจคุณพ่อเนี่ยมันในสังคมในโลกนี้มันเป็นแบบนั้นถ้าคนไม่มีศีลกิเลสตัณหาครอบงำจิตก็ทำให้ทำผิดศีลธรรมได้ If people do not observe moral precepts, or particularly the 5 precepts, then it's always possible that the mental defilements can come in at any time and dominate and govern the mind and make one break these precepts, act in bad ways. And so in society or in the world in general, then this sometimes happens, that people do this, that men are unfaithful to women or women are unfaithful to men. และเมื่อคุณพ่อเนี่ยไปมีคนใหม่ก็ทำให้คุณแม่เสียใจเป็นเรื่องปกติในโลกนี้เพราะว่าคุณแม่ก็มีความรักต่อคุณพ่อแล้วคุณพ่อไปทำเรื่องแบบนั้นมันก็กระทบกระเทือนจิตใจของคุณแม่ก็เกิดความเสียใจ And that your mother feels saddened and distressed by this is very normal in the world, because due to your mother's love that she has towards your father, then when he acts in such a way towards her by being unfaithful, then it's very normal that somebody should feel hurt by this. เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายเนี่ยคนที่ยังไม่มีครอบครัว
ก็ควรมีศีลห้าเป็นปกติหรือมีครอบครัวแล้วทั้งคุณสามีภรรยาก็ควรมีศีลห้าครอบครัวจึงจะมีความสุขมีความสงบ Therefore, for those of you who do not have families yet, you should always be observing the 5 precepts. And for those of you who are married or have families, then likewise you should still be all maintaining these 5 precepts. And if you do so, this will create security and happiness in your family. ถ้าสามีมีศีลห้าถ้าภรรยามีศีลห้าก็จะไม่ทำร้ายจิตใจกันไม่ถ้าสามีมีศีลห้าภรรยามีศีลห้าเนี่ยก็จะไม่มีคนที่หนึ่งจะไม่มีคนที่สองที่สามทำให้กระทบเทือนจิตใจกันเพราะต่างคนต่างมีศีล If both a husband and a wife observe the 5 moral precepts, then they won't hurt or mistreat the hearts of each other because they are observing these precepts. คนที่มีศีลห้าเป็นปกติถ้ามีครอบครัวแล้วก็มีหนึ่งก็จะไม่มีสองไม่มีสามก็จะพอใจในคู่ครองของเรา Anybody that observes these 5 precepts will be satisfied with the partner that they have. They won't think of having a second or a third. แต่เราเป็นลูกเนี่ยก็ยังทำใจไม่ได้เนี่ยเรายังยอมรับการกระทำของคุณพ่อไม่ได้แต่ว่าเรื่องความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดาก็เป็นเรื่องสำคัญในทางพุทธศาสนา So as a child it may be difficult for you to accept these actions of your father and to come to terms with them, but the Buddha did teach that we should have these qualities of what we call katanyu kataweti, and that is the acknowledgement of the goodness that people do for you and this wish to repay that goodness. เพราะฉะนั้นคุณพ่อมีกิเลสตัณหามีความพอใจที่ไปมีคนใหม่นี่เราต้องพยายามวางจิตให้เป็นเบกขาก็ถือว่าเป็นเรื่องของคุณพ่อไปส่วนเรานั้นเป็นลูกจะประพฤติปฏิบัติยังไงกับบิดามารดาของเรา Therefore you have to separate out these two topics. That your father has taken a new partner, then you have to learn how to accept this and assume an equanimous attitude towards this. But then there is the other aspect of your life of acknowledging the goodness that your father has done for you and then always trying to repay this as well. เราก็ต้องแยกว่าเมื่อท่านทำประพฤติผิดศีลข้อที่3อันนั้นก็เป็นเรื่องของท่าน แต่ส่วนตัวเรานั้นเราก็ต้องถือว่าท่านเป็นพ่อของเราผู้ให้กำเนิดเราก็พยายามที่จะประพฤติตนให้เป็นลูกที่ดีของท่านเท่าที่ทำได้ So just acknowledge that your father has broken this 3rd precept and basically that's his concern, it's his business. But for you then see that he's your father and all the goodness that he's done for you, and so always try and be a good son or a good daughter towards your father. การที่จะวางใจถ้าการที่จะวางใจวางความรู้สึกที่คุณพ่อไปมีใหม่มีคนใหม่เนี่ยมันกระทบเทือนจิตใจทั้งคุณแม่และเราเนี่ยแต่เราต้องฝึกวางจิตใจเราให้เป็นกลางเป็นเบกขาให้ได้การเวลาเนี่ยจะช่วยเยียวยาจิตใจของเราให้ดีขึ้น For both yourself and for your mother, you will both have to gradually learn how to take on an equanimous attitude towards this, and for many people it's just a matter of time passing by, and this helps soothe the pain that one may have. ทั้งคุณแม่และเราไม่ควรที่จะปล่อยจิตใจให้จมอยู่กับความทุกข์ใจความไม่สบายใจในเรื่องของคุณพ่อ Both yourself and your mother, you shouldn't allow your mind to get stuck in the pain and the suffering that your father has created. คนในโลกเนี่ยหรือสัตว์ทั้งหลายในโลกนี้ย่อมเป็นไปตามกรรม All beings in this world, we move on according to our karma, our actions. เพราะฉะนั้นการใช้ชีวิตอยู่ในโลกนี้เนี่ยบุคคลทั้งหลายควรรักษาศีล 5ให้ได้เป็นปกติ Therefore, living
in the world, it's necessary that all beings should be keeping the five moral precepts as their normal state. ถ้ารักษาศีล 5ได้เป็นปกติครอบครัวก็มีความสุขสังคมก็จะมีความสงบ Because if people are living by the five precepts, then you will find that your family is peaceful, and also society will be peaceful. ถ้าคนมีสัจจะบารมีมีศีลบารมีมั่นคงแล้วก็จะไม่กล้าที่จะทำร้ายจิตใจกัน If one is firm in maintaining the moral precepts, and one has this quality of satya, this truthfulness, this wish to honor your word when keeping anything like this, then you will never have any, you won't go breaking your precepts. เพราะฉะนั้นคนที่มีครอบครัวแล้วก็ไม่ควรที่จะทำร้ายจิตใจกันควรมีความเมตตาความรักรู้จักให้อภัยซึ่งกันและกัน Therefore, people who already have families and partners, then you shouldn't go mistreating or hurting each other's hearts. You should have fidelity and have love towards each other and kindness. จะอยู่ไกลกันหรืออยู่ใกล้กันก็มีความซื่อสัตย์ต่อกัน Whether you're living close together or you're separated far apart at times, still you should always be honest and faithful to each other. บุคคลที่ยังไม่มีครอบครัวผู้ชายก็ไม่ทำร้ายจิตใจของผู้หญิงผู้หญิงก็ไม่ทำร้ายจิตใจผู้ชายไม่หลอกลวงซึ่งกันและกัน There's people who are not yet married, then men, they shouldn't go mistreating the hearts of women, or likewise women shouldn't go thinking of mistreating the hearts of other men, mistreating them in ways of behaving deceitfully or insincerely to members of the opposite sex. เพราะฉะนั้นในกรณีปัญหาของเรานี้ก็ให้เราพยายามวางความคิดวางอารมณ์ในเรื่องส่วนตัวของคุณพ่อเขาและส่วนตัวเรานั้นเราก็พยายามตั้งใจประพฤติตนให้เป็นลูกที่ดีของคุณพ่อคุณแม่อยู่เสมอ Therefore, you have to learn to take on this attitude that your father's actions belong to him. Learn to live with that. But for yourself, then you should always try to conduct yourself as being a good son or a good daughter towards your parents, your father. This has two questions. Dear Bhante, must a Sotapanna attain jhana? อันนี้มีสองข้อครับครับนมัสการอาจารย์พระโสดาบันต้องสามารถทำความสงบถึงฌานไหมอาจารย์ถึงฌานไหมอาจารย์ก็ทำความสงบนี่จะสมมุติว่าเป็นฌาน1ฌาน2 3 4สมมุติกันยากนะความสงบอย่างน้อยอุปจารสมาธิใช้ทำจิตให้สงบถึงระดับอุปจารสมาธิจึงจะมีสติมีปัญญาที่จะพิจารณาละความโลภความโกรธความยึดมั่นถือมั่นในตัวตนได้ The using of the word jhana, it's just like using conventional terms, and it's always very hard to talk about these things using such terms. But if one does, what is necessary for a Sotapanna is that they have concentration to the level of upajara samadhi, which is often called threshold or neighborhood concentration, where they're able to sustain their concentration, this peaceful state of mind throughout the day, so that they can always be contemplating and reflecting on their mental states, the greed and the anger, and lessening it from the mind and lessening attachment that they have towards the self. The second question on this. A Sotapanna is a person who doesn't subscribe to rites and ritual. Could you give examples what kind of rites and ritual? Is it believing in palm reading, believing that number 13 is bad or unlucky? Some people may think that chanting is a ritual too, thanking. Okay. ข้อที่สองครับก็คือ เขาว่าพระโสดาบันท่านจะไม่ยึดติดในศีลในพรตนะครับในพิธีรีตองอะไรในลักษณะนั้นนะครับเลยก็จะขอให้ท่านอาจารย์ยกตัวอย่างในสิ่งที่เขาไม่ยึดติดนะครับอย่างเช่นบางคนอาจจะคิดว่าไม่ควรสนใจในเรื่องการดูลายมือหรือการเชื่อถือหมายเลข13มันไม่ดีหรือว่าบางคนอาจจะคิดว่าการสวดมนต์เป็นพิธีรีตองด้วยครับเลยก็เราควรจะมองส่วนไหนต้นไม้ก็ต้องมีเปลือกและมีกระพี้อุ้มห่อพิธีกรรมทางศาสนาบางทีก็มีไว้เพื่อให้คนทุกระดับ
จะได้เข้ามาทางพุทธศาสนา For a tree, it has hardwood, the outer bark, but then there's also softwood. All three have to be there for a tree, and it's the same in the religion of Buddhism. There have to be different things involved for people who are at different levels of the practice to actually access the teaching of the Buddha. พระโสดาบันนี้ท่านจะมีความมั่นคงภายในจิตใจจะเชื่อในกรรมว่าถ้าทำสิ่งที่ไม่ดีก็ให้ผลที่ไม่ดีทำความดีก็ให้ผลที่ดีแล้วก็จะไม่ได้ลังเลสงสัยในเรื่องของกรรมจะมีความเชื่อมั่นแล้วส่วนเรื่องการเลขอะไรเนี่ยที่ทำนายไตรทักษ์พระโสดาบันจะไม่ได้ยึดถือ A Sotapanna has firm, stable confidence in the workings of karma, that when people do good deeds, they will receive good results. Likewise, bad deeds receive bad results, and their minds are completely undoubtful in any way about this. And so, what people do in their lives, they just let them go according to that. But for other things like พระโสดาบันนี้จะไม่ได้มีความเชื่อในเรื่องเลิกงามยามดีอะไรเอาการกระทำเป็นหลัก And so for a Sotapanna, they take actions as being the most important thing rather than some of these other kind of external forms here that you're talking about. เพราะเวลาเลิกงามยามดีไม่ว่าเวลานั้นมันจะถ้าทางโหราศาสตร์หรือสังคมจะว่าเวลานั้นจะเลวยังไงจะไม่ดีไงถ้าคนเราทำความดีไปเวลานั้นมันจะเลวได้อย่างไร Likewise, you wouldn't go giving too much importance to auspicious times as told by astrologists and other different people, because if they say these certain hours of the day are not good times of the day for performing certain deeds, but if those deeds are good, then how could it possibly be bad? แต่ถ้าเลิกงามยามดีว่าเวลานี้เป็นเวลาที่ดีแต่คนไปทำบาปไปทำสิ่งที่ผิดธรรมก็ต้องได้รับผลที่ไม่ดี Likewise, if astrologers and people say that certain times of the day of that day are good auspicious times, but if a person were to perform bad immoral deeds, then they will still receive the fruits of those bad actions. Dear Tan Ajahn, good morning. Should one practice and note visions of body parts like skin, skull, hip bones, diaphragm, legs, arms, eyes, blood, intestines? Should one investigate the visions up to the breaking up or decay? Secondly, observe it until the element level. Thirdly, go back to the breathing and appreciate Tan Ajahn guidance. ครับนมัสการท่านอาจารย์ในการปฏิบัติถ้าเกิดว่ามีนิมิตของร่างกายเกิดขึ้นมาของส่วนของร่างกายเขาก็ยกตัวอย่างเช่นแบบหัวกะโหลกกระดูกต่างๆแขนขาเลือดหรืออะไรครับก็คนเราควรจะหนึ่งก็พิจารณานิมิตอันนั้นให้มันแตกสลายหรือสองพยายามแยกให้มันเป็นธาตุนะครับเป็นธาตุนะครับหรือสามก็ไม่ทำอย่างนั้นก็แค่กลับไปดูลมหายใจนะครับก็ทำแบบวิธีที่หนึ่งและวิธีที่สองได้คือพิจารณาให้เห็นความเสื่อมความแตกสลายลงไป The correct approach, if you have visions of the body arising, is to either of the first two, to investigate the vision or the nimitta, to see the breaking up or the decay of that vision. แต่ถ้าสติสมาธิเราตั้งมั่นดีแล้วเนี่ยถ้านิมิตปรากฏขึ้นเราก็ควรที่จะพิจารณาสภาวะธรรมพิจารณานิมิตนั้นให้เห็นความเสื่อมความแตกสลายไปไม่ใช่ว่ากลับมาดูลมหายใจเพราะถ้าเรากลับมาดูลมหายใจเราจะดูเมื่อไหร่ก็ได้กำหนดลมแต่นานๆทีนิมิต
ในกรรมฐานจะปรากฏขึ้นทันทีเราควรที่จะใช้นิมิตให้เป็นประโยชน์ If one's mindfulness and concentration are well established at that point in time, then one should reflect upon this vision that has arisen within the mind and not return to the breath, because these visions don't arise easily for some people, and so whenever they do, then use it to good use and reflect upon it so that you can actually see the nature of the body. And watching the breath, that can be done at any other time of the day, but make good use of the vision that has arisen. Okay. อันนี้ก็จะอ่านยากไปหน่อยนะครับอาจารย์ก็ What wholesome deeds must we do or practice in order to ensure we take rebirth as a monk in a future life? Okay. มีสองข้อครับต้องกระทำกุศลธรรมอะไรบ้างที่จะเกิดมาในชาติต่อไปให้เป็นพระสงฆ์นะครับให้เป็นอะไรให้เกิดมาเป็นพระสงฆ์นะครับตั้งจิตอธิษฐานว่าเกิดในภพชาติต่อไปให้มีโอกาสได้เข้ามาบรรพชาสมบทในพรพุทธศาสนาหนึ่งและทำเหตุในปัจจุบันคือฝึกเนคขมะบารมีบ่อยๆไปบำเพ็ญภาวนาตามสถานที่ต่างๆ2 วันบ้าง3 วันบ้างหรือ5 วัน7 วันตามแต่โอกาสตามสถานที่ต่างๆที่เหมาะสมแต่เป็นสำนักหรือเป็นวัดอะไรก็ได้ฝึกเนคขมะบารมีบ่อยๆถึงการถึงเวลาในอนาคตชาติหน้าชาติต่อๆไปเราจะมีนิสัยปัจจัยแห่งเนคขมะบารมีสามารถที่จะออกบวชได้โดยง่าย Firstly, one can make a determination that in future life to meet with the teaching of the Buddha and be a monastic in his dispensation. But what is important is right from the present is to be establishing the causes or the conditions for that to arise, and so go about practicing what we call the nekkhamma barami, the barami of renunciation, and do this by frequently going to practice, or at times when you're free, go to meditation centers or monasteries, even if it's for 2 days, for 3 days, 4 days, go and practice there, and then try doing this more and more over time, and then as you get stronger at this, then the length of time that you're able to remove yourself from your families and from the comforts of your house, you'll be able to stay longer in these centers. And what you'll be doing is building on your wholesome supportive conditioning, so that in future lives, when this particular quality of oneself grows stronger, then you'll be able to leave the home life and enter the monastic life. การฝึกเนคขมะบารมีคือการวางภาระหน้าที่การงานต่างๆวางภาระภายในครอบครัวออกไปฝึกบำเพ็ญภาวนาระยะเวลา3 วัน5 วัน7 วันช่วงสั้นเนี่ยบารมีแห่งเนคขมะบารมีก็จะสะสมไว้มากเข้าจนถึงชาติหนึ่งก็จะมีกำลังใจที่เข้มแข็งที่จะตัดความห่วงความกังวลทุกสิ่งทุกอย่างได้และสามารถออกไปบรรพชาสมบทในพุทธศาสนาได้ง่าย In practicing this nekkhamma barami, leaving one's home and one's familiar surroundings to go and live in either meditation centers and monasteries, and living in different ways which are often more simple, and just going about meditation practice more intensively, then the more that one does this over time, once again you'll be reinforcing this wholesome conditioning, and over time you will find the length of time that you're able to go to these centers will grow as well, because you're gaining strength from doing this each time. And as you keep doing this, and this quality keeps building up, over successive lifetimes, eventually there will come a certain time where the mind feels strong enough to actually leave the normal conventional lay life and live a monastic life.
Second part of the question is, must we send our wishes to the Buddha in order to have this rebirth wish? ก็นี่ไม่ค่อยเข้าใจครับเขาก็ว่าอย่างนั้นก็เราก็ต้องขอพรจากพระพุทธเจ้าไหมเพื่อจะได้ให้การเกิดในชาติต่อไปให้มันเป็นไปตามที่เราอยากให้มันเป็นมากจังการขอพรในทางพุทธศาสนาเรียกว่าเป็นการอธิษฐานบารมีเราตั้งจุดมุ่งหมายไว้เราก็ต้องมาทำเหตุอันใดจึงจะทำเหตุอันใดจึงจะปรากฏผลที่เราปรารถนา So the making wishes of any kind or sending wishes of any kind, basically what one is doing is making a resolution, and so it's like you're setting a goal. But what's important is that you create the causes or create the conditions for achieving that goal. Dear Tan Ajahn, I have a dear relative who passed away in June last year. I dreamt of meeting him several nights ago, but I can't be sure if it was real. The Buddha said that any beings in certain places can receive the merit dedicated to them. Would you please talk a little more about how I can repay the kindness that he has shown to me? นมัสการครับ โยมคนนี้ก็เมื่อเดือนมิถุนาของปีที่แล้วนะครับจะมีญาติใกล้ชิดที่เสียชีวิตนะครับแล้วก็เมื่อไม่กี่วันก่อนเขาก็ฝันถึงคนนี้แต่เขาไม่แน่ใจว่าความฝันนั้นเป็นจริงมากน้อยแค่ไหนนะครับแต่พระพุทธองค์ท่านก็เคยว่าสัตว์สามารถเกิดในภพภูมิบางภพภูมิที่เราสามารถอุทิศส่วนกุศลให้เขาและเขารับได้ก็จะขอให้ท่านอาจารย์พูดเล็กน้อยในส่วนที่คนที่ยังอยู่ในโลกสามารถที่จะตอบแทนบุญคุณของคนในลักษณะนี้ได้ยังไงครับถ้าเราระลึกถึงบุญคุณที่ละโลกนี้ไปแล้วส่วนมากในประเพณีทางพุทธศาสนาก็ทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้แก่บุคคลที่ล่วงลับไปแล้ว If you think of the goodness or the kindness that a deceased person has done for you in your life, then normally here in the Buddhist religion, what we often do is perform good deeds, make merit, and dedicate the merits to them. สิ่งแรกที่เกิดขึ้นจากการกระทำบุญคือว่าผู้ที่กระทำบุญย่อมได้รับบุญนั้นเต็มที่ 100%And in the practice of generosity or the giving of dana, then on the first level is the person who gives the dana, they receive the good results for this 100%. อันที่สองถ้าบุคคลที่ละโลกนี้ไปแล้วอยู่ในภพภูมิที่ดีเขาก็ไม่ต้องอาศัยผลบุญที่เราทำให้เขาเสวยผลบุญของเขา However, the person that you're dedicating your merits to, if they've taken on a good, fortunate rebirth, then they don't need to rely on the merits that you're wanting to send to them because they're already living in a fortunate realm. อันที่สามถ้าคนที่ละโลกนี้ไปแล้วอยู่ในภพภูมิที่ไม่ดีที่พอที่รับส่วนบุญส่วนกุศลได้ถ้าเราที่ส่วนกุศลไปให้เขาก็อาจจะได้รับส่วนบุญกุศลนั้นก็ได้ However, if this person took on a more unfortunate rebirth and they're in a particular realm that is able to receive merits dedicated to beings, then they may be able to receive the merits that you're dedicating to them. บางครอบครัวที่เกิดขึ้นมาในโลกนี้นั้นบางทีไม่ค่อยได้คิดถึงการบำเพ็ญบุญกุศลแต่เมื่อมีความพัดภาคจากกันไปจากพ่อแม่จากลูกจากหลานเนี่ยก็มีความระลึกถึงกันก็เลยคิดจะบำเพ็ญบุญกุศลขึ้นมา For many people in the world, when going about living their lives, they don't think about performing good, wholesome deeds or practicing generosity, and they don't think of performing these until somebody close to them actually dies, and that's when they want to actually do something for them.
นั้นวิธีที่ดีที่สุดเราทั้งหลายควรที่จะทำกรรมที่ดีไว้เพื่อที่จะได้มีที่พึ่งที่แท้จริงภายในจิตใจของเรา But the best approach is throughout your life to be doing good, wholesome deeds so that you will have a refuge in your heart. ตนเป็นที่พึ่งแห่งตนเราทั้งหลายต้องเตรียมจิตใจให้พร้อมในการกระทำคุณงามความดีในการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาอันนี้เราไม่ต้องอาศัยไม่ต้องหวังที่จะพึ่งการกระทำบุญของใครเราอาศัยกรรมของเราที่เราได้กระทำตั้งแต่ในปัจจุบันชาติ One has to be one's own refuge, one's own support, and so here in this present life it's very important that you go about practicing generosity, practicing moral virtue, concentration and wisdom so that you're developing your own sufficient store of wholesomeness so that at the time of death or at the time of rebirth you're not dependent upon receiving the merits from anybody else. You've been dependent on yourself. Is there a method we can do well in our work as well as practicing Dhamma in full focus? Yeah. ก็อยากจะดูว่ามีวิธีมันน่าจะเกี่ยวกับการปฏิบัติอาจารย์ในการปฏิบัติธรรมเวลาทำงานแล้วก็เวลามาปฏิบัติธรรมจะทำยังไงเพื่อจะให้จิตให้มันตั้งมั่นกับการปฏิบัตินะครับในช่วงที่ทำงานแล้วก็เวลาปฏิบัติธรรมนะครับก็ระหว่างที่ทำงานก็ควรที่จะพยายามมีสติอยู่กับปัจจุบันทำหน้าที่การงานอะไรก็มีสติอยู่หน้าที่การงานนั้นๆเมื่อว่างจากภาระหน้าที่การงานต่างๆก็มีสติเฝ้าดูจิตของเรา When you're working, you should be going about your work and activities of your mindfulness focused upon what you're doing and try to be completely present. And when you're not doing your work and duties at times of the day and you're free, then always at least have your mindfulness being aware of what your mind is doing. There's 3 questions here. Can we use chanting as a form of meditation? เป็นสุดท้ายมี3ข้ออาจารย์ก็อยากจะทราบว่าใช้การสวดมนต์เหมือนเป็นการภาวนาอย่างหนึ่งได้ไหมอาจารย์การสวดมนต์ก็ได้ทำให้จิตใจเราไม่ฟุ้งซ่านไปเรื่องอื่นแต่ว่าการที่ทำให้จิตรวมเป็นสมาธิก็จะยากกว่าที่จะกำหนดสติอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งโดยตรง Chanting can be used to make the mind peaceful to some degree by not allowing the mind to think about all kinds of other things. But in terms of making the mind more deeply peaceful, then it's a lot harder to do so in chanting, to actually make the mind focused upon one object. แทนที่เราจะปล่อยจิตใจให้ปรุงแต่งปรุงสร้างไปเรื่องต่างแล้วก็มาสวดมนต์เพื่อที่จะตะล่อมจิตให้มีความสงบ So chanting can be used in times of instead allow the mind to think about all kinds of things, to actually bring the mind in and just let it focus upon the chanting. แต่การกำหนดสติให้ต่อเนื่องอยู่กับกรรมฐานบทใดบทหนึ่งซึ่งถูกกับจิตของเราแม้จะยากหน่อยแต่ว่าเมื่อจิตสงบแล้วจิตจะรวมเป็นสมาธิได้ดีกว่าการสวดมนต์ However, if one uses one's time to focus solely upon one meditation object and does this frequently, then even though it's harder to do than chanting, but when one does this and the mind has been made peaceful, then the mind will develop a much greater peacefulness than one can obtain from chanting. There's a little part of this question which doesn't make complete sense to me. So we're going here about maybe as we are so caught up with our daily life and work and family and affairs,
what would be the important priority to practice Dhamma ก็คนเราในการดำเนินชีวิตทางโลกนะครับก็มีเรื่องหลายเรื่องเกี่ยวกับการงานกับครอบครัวก็การเวียนแต่ว่าก็อยากปฏิบัติธรรมด้วยก็ควรจะวิ่งลำดับยังไงครับในความสำคัญในชีวิตของคนเรามีครอบครัวมีงานแต่ว่าก็อยากจะภาวนาด้วยปฏิบัติธรรมด้วยก็ทำทั้ง3อย่างควบคู่กันไปเลยคือว่าทำหน้าที่ภายในครอบครัวของเราให้ดีที่สุดของแต่ละบุคคลสามีก็ทำหน้าที่ที่ดีของสามีภรรยาก็ทำหน้าที่ที่ดีของภรรยาบุตรธิดาก็ทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีของบิดามารดา In your daily life, all three of these should be taken care of, both your work, your family, and your Dhamma practice. On the level of family, then if one has a husband, one should be the best possible husband that they can and be good towards their family. Likewise, with a wife, she should be a good wife and do her work and duties towards her family as best as she can. And in the capacity of children, a son or a daughter should also behave well as a son or a daughter and towards their parents and do their obligations in their family as well. ส่วนการทำหน้าที่การงานต่างๆเพื่อการดำรงชีวิตเพื่อความอยู่เป็นสุขในชีวิตเราก็ให้ทำหน้าที่การงานต่างๆให้ดีที่สุดเต็มสติปัญญาความสามารถเราซึ่งพึงจะทำได้ And going about our work and duties in the world, one should use one's mindfulness and wisdom and go about them as best as one possibly can to do your work well and to receive whatever remuneration and the happiness at a worldly level that you're wanting to achieve from living in the world. ส่วนการพัฒนาจิตใจของเรานั้นเราก็สามารถทำควบคู่ไปได้เราพยายามพัฒนาจิตใจของเรานั้นให้ดีที่สุด As for developing one's mind through one's practice, then one can still go about doing this. You just have to find the time to do it and do it as well as you can. เช่นเรารู้จักการกระทำบุญแล้วเราก็รู้จักการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนาทำควบคู่ไปทำทุกสิ่งทุกอย่างที่จะกระทำได้ Just like for anybody who already knows or thinks to practice generosity, keep the precepts, practice meditation and keep cultivating wisdom within the mind, you just keep on doing that, and so you do the same in your worldly life as well. ถ้าเราประพฤติบัติเช่นนี้ก็เป็นการสั่งสมบุญบารมีให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราทั้งในปัจจุบันและภายภาคหน้า If one lives and practices like this, then one will be strengthening and accumulating these wholesome spiritual qualities or these baramis within our hearts, and so that they will be gaining strength in the present and will be strong in the future. Well, thirdly, should it be meditation first, then followed by chanting, dana and Dhamma talk, etc. Sadhu. ในการปฏิบัติธรรมของคนเราการทำสมาธิควรจะสำคัญกว่าการสวดมนต์หรือการทำบุญหรือการฟังธรรมเทศนาไม่อาจารย์ควรจะให้การทำสมาธิเป็นอันดับหนึ่งเลยควรทำทุกสิ่งทุกอย่างที่ทำได้ที่เป็นความดี You should do everything you can that is considered good. ก็สมัยก่อนครั้งพุทธกาลก่อนพุทธกาลที่สมัยพระพุทธเจ้าตั้งความปรารถนาไว้ว่าจะปรารถนาที่สร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าในอนาคตการแล้วท่านก็มาพิจารณาดูเหตุว่าเหตุอันใดจึงจะทำให้จิตของท่านเป็นพระเจ้าได้ท่านก็มาพิจารณาเห็นว่าพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการไม่ใช่ว่าจะทำเฉพาะสมาธิภาวนา The Buddha himself, in making a determination to be a future Buddha, then he was able to reflect and ask himself what is necessary to become a future Buddha, and he knew that one has to develop all kinds of wholesome qualities or these perfections that we're talking about. It isn't that one just practices meditation only. ท่านต้องสร้างตั้งแต่
ทานบารมีก็ต้องสั่งสมทุกภพทุกชาติไม่ใช่ว่าทำทานบารมีแค่นี้พอแล้วไม่ต้องทำแล้วทำแต่สมาธิบารมีก็พอ In each and every lifetime, he developed the dana barami, the practice of generation. It wasn't that he did it until a certain extent and says, okay, that's enough, from now on I'm only going to practice meditation. เห็นไหมพระพุทธองค์ท่านสร้างบารมีไม่รู้กี่ร้อยกี่พันกี่หมื่นกี่แสนชาติในการเป็นมนุษย์ในชาติสุดท้ายที่ท่านสร้างบารมีก่อนที่จะอีกชาติหนึ่งมาตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณท่านเกิดในชาตินั้นเรียกท่านว่าพระเวสสันดรเนี่ยท่านยังทานบารมีแต่ทำทานทุกสิ่งทุกอย่างแม้แต่ภรรยาหรือบุตรธิดาหรือแม้แต่ชีวิตตัวเองเนี่ยการทำทานบารมีที่ยิ่งใหญ่ก็ต้องทำไปเรื่อยทุกสิ่งทุกอย่าง And in the course of developing the spiritual perfections, the Buddha would have been born for countless lifetimes, for up to 100,000 lifetimes or more, and yet he always practiced these wholesome spiritual qualities in each and every lifetime. And so even generosity he would have been practicing throughout each lifetime. And as we know from the stories, the Jataka stories of the Buddha, that in his second to last life he was born as I'm not sure what they call it in English, Pratwait Santon, and this is like somebody who was prepared to give away his wife, his child, and everything to anybody. When anybody asked for anything, he gave them what they asked for. นี่ถ้าเรามุ่งหวังมรรคผลนิพพานหรือความพ้นทุกข์เนี่ยเราก็จะบำเพ็ญแต่สมาธิบารมีก็ไปไม่ได้หรอกต้องทำบารมีทั้ง10ประการเหมือนพระพุทธองค์แต่ว่าการสร้างบารมีทั้ง10ประการนี้ก็ยิ่งหย่อนกว่าพุทธเจ้ายิ่งหย่อนกว่าสาวกหรือพระอิสิติสาวก For anybody who wishes to go beyond all suffering to attain true liberation, then one has to practice and develop all 10 of these spiritual perfections. You just cannot practice meditation only. It's just that for us in practicing these 10 spiritual perfections, they won't be developed to the same degree as the Buddha, but they still have to be developed sufficiently so that one can achieve liberation. ทานบารมีถ้าเราบำเพ็ญทานบารมีหรือบำเพ็ญบุญบ่อยๆเนี่ยมันจะทำให้กำลังจิตเราเข้มแข็งที่จะตัดความโลภความตณีทีเหนียวจากจิตใจเราได้ If one frequently practices generosity, over time it makes the mind strong, and that one is able to counter all of the ungenerous qualities that may be within one's mind. เมื่อเรารักษาศีลบารมีเนี่ยถ้าเราฝึกรักษาศีล5บ่อยๆจิตใจเราเข้มแข็งขึ้นเมื่อจิตใจเข้มแข็งขึ้นบางครั้งเรารักษาศีล8ได้คือศีลบารมีจะเข้มแข็งขึ้นเรื่อยๆในแต่ละภพแต่ละชาติ In developing the Sila Barami, if one always maintains the 5 precepts, doing so for an extended period of time, then one's ability to keep precepts becomes stronger and stronger, and then one may actually feel at times that one wishes to keep the 8 precepts, and so it just keeps developing on like this. One's strength grows. ปัญญาบารมีถ้าเราเห็นมีปัญญาเห็นโทษภัยในวัฏสงสารเห็นความทุกข์ทางร่างกายและจิตใจเราจึงจะคิดจะบำเพ็ญบุญบารมี And the perfection of wisdom, the wisdom barami, then if one sees the harm of remaining in the cycle of rebirths in samsara, then one will wish to find a way out of samsara. บุคคลต้องมีปัญญานะจึงสามารถทำบุญได้บุคคลต้องมีปัญญาจึงสามารถรักษาศีลได้บุคคลต้องมีปัญญาจึงจะสามารถที่ทำสมาธิได้ It's necessary to have wisdom to actually think about wanting to practice generosity or to keep moral precepts. Likewise, you need to have wisdom to actually think or see the benefit of practicing meditation. คือเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญบุญเห็นประโยชน์ในการรักษาศีลเห็นประโยชน์ในการบำเพ็ญสมาธิภาวนา You have to see the goodness or the benefit of
keeping precepts and of practicing meditation. และเมื่อมีปัญญาเนี่ยก็จะเห็นประโยชน์ในการฝึกขัดจิตของเราในการที่จะมาบำเพ็ญเนกขัมมะบารมีคือออกจากบ้านออกจากครอบครัวออกจากหน้าที่การงานในบางการบางเวลาที่ฝึกจิตของเราด้วยการบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา And with the development of wisdom, one will see the benefit of developing what we call the perfection of renunciation, nekkhamma barami, where one will think of removing oneself at times from one's work and from one's family, so as to go about developing oneself spiritually. ในทางโลกก็ต้องมีวิริยะบารมีทั้งมีความเพียรในการทำหน้าที่การงานต่างๆในทางธรรมเนี่ยก็มีความเพียรในการที่จะบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญา In living one's lay life, it's necessary that you have this to be developing the virya barami. You need to keep putting forth effort to survive, to go about your working life and to support yourself. But then also in your Dhamma practice, you need to keep putting effort into that as well, to be developing sila, samadhi and panya. แล้วก็จะเกิดการบำเพ็ญขันติบารมีคือความอดทนที่เข้มแข็งขึ้นจะทำงานทั้งโลกก็ต้องมีความอดทนจะทำความเพียรก็ต้องมีความอดทนต่อความหนาวความร้อนความไม่สะดวกสบายต้องมีขันติบารมีมากขึ้น One will develop the khanti barami, the patient endurance. One going about living in the world, you need to patiently endure and doing your work and your responsibilities. And likewise, in your Dhamma practice, you need to have these qualities. In going to practice, you have to endure with all kinds of things, whether it's the heat and the cold and all kinds of things. สัจจะบารมีเนี่ยเราจะพูดอะไรถ้าอยู่ในศีล5เนี่ยจะพูดอะไรก็มีสัจจะพยายามรักษาคำพูดพยายามเป็นคนมีสัจจะมีศีลมีสัตย์มันก็จะเป็นสัจจะบารมีให้เกิดขึ้นไปในจิตใจของเรา The Satya Barami will be developed as well. This is the perfection of truthfulness, and so whatever you speak, you try to keep it within the 5 precepts, but then what you say, you will always be trying to keep to your word or to honour your word. And so in developing Satya, if you've made a determination to keep precepts, then you will always be trying to keep them. ในทางโลกบางทีเราทำงานแล้วก็ตั้งจุดมุ่งหมายว่าปรารถนาที่จะให้เจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานหรือปรารถนาความเจริญรุ่งเรืองในชีวิตเนี่ยในทางธรรมเรียกอธิษฐานบารมีมีความปรารถนาที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานหรือปรารถนาความพ้นทุกข์เนี่ยก็เราต้องมีอธิษฐานบารมี In our lay lives and going about our work, then it's necessary that we have goals and determinations as to where one wants to take one's lay life to or one's working career to, and it's the same in one's Dhamma practice. You need to have a goal, be developing these resolutions or these determinations, which is called the Adhitthana Barami, of setting the goal of of what you want to achieve. หรือตั้งใจที่จะบรรพชาสมบทในบรรณชาติหรือในอนาคตชาติเนี่ยมันก็ต้องอธิษฐานบารมี Likewise, for some, they may make a determination to ordain in this present lifetime or in a future lifetime. คือเป็นการตั้งจุดมุ่งหมายไว้แล้วมาทำเหตุให้ดี And it is namely the establishing of a goal, but then one has to create the conditions to achieve that goal. และในการบำเพ็ญบารมีเนี่ยต้องเจริญเมตตาบารมีต่อเพื่อนมนุษย์และสัตว์ทั้งหลายไม่คิดเบียดเบียนกันไม่คิดทำร้ายร่างกายทำลายชีวิตกัน In developing all of these spiritual perfections, one must always be developing metta, this quality of goodwill and warm-heartedness towards all beings, never wishing to harm any other being, never wishing to mistreat any being at all. แล้วเราก็ต้องสร้างอุเบกขาบารมีให้เกิดขึ้นภายในจิตใจของเราเพราะบางครั้งเนี่ยเรามีความทุกข์ใจความไม่สบายใจเรื่องนู้นเรื่องนี้เนี่ยเราต้องปรับจิตให้เป็นอุเบกขาให้เป็นกลางให้ได้ And in the practice, the upekkha barami, the perfection of equanimity also has to be developed. Sometimes we'll have experienced suffering in our lives, we'll feel all kinds of pains in our heart, but we have to learn how to adopt an equanimous attitude towards these. หรือว่าบางทีเราไม่สามารถจะช่วยเหลือใครได้เนี่ยก็ต้องปรับจิตให้เป็นกลางให้เป็นอุเบกขาให้ได้ Likewise, we may see other people who are suffering, but yet we cannot truly be of any benefit to them. And so one has to know how to be equanimous at such times. บางทีเรามีความ
กุ้มใจวุ่นวายใจไปกับเรื่องคนอื่นหรือคนใกล้ตัวเนี่ยที่ทำให้กระทบเตือนจิตใจเราเนี่ยมันก็เกิดความทุกข์ใจไม่สบายใจเราก็ต้องหาทางที่ปรับจิตให้เป็นกลางให้เป็นเบกขาให้ได้ให้วางความทุกข์อันนั้น Sometimes we can be worried and agitated about the sufferings of other people who are around us, and so this creates suffering for oneself. Therefore, this is why it's necessary to know how to develop this attitude of equanimity so as to remove the suffering from within our own heart. ผู้ที่ปรารถนาที่จะสร้างบารมีเป็นพระพุทธเจ้าผู้ที่ปรารถนาที่สร้างบารมีเพื่อที่จะบรรลุมรรคผลนิพพานต้องบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการนี้จะขาดอย่างใดอย่างหนึ่งไปไม่ได้เลย For anybody who wishes to make a determination and practice to be a future Buddha, or for anybody who just wants to go beyond suffering, it is completely necessary to develop all 10 of these spiritual perfections. You cannot be lacking in any one of these. เมื่อบารมีของพระพุทธเจ้าเต็มแล้วการสร้างบารมีเต็มแล้วเนี่ยก็ตรัสรู้อนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณเมื่อบารมีของพระอรหันตสาวกทั้งหลายสร้างบารมีทั้ง10ประการนี้เต็มแล้วกำลังใจบารมีทั้ง10ประการจะเป็นกำลังใจที่เด็ดเดี่ยวที่จะทำลายกิเลสคือความโลภความโกรธความหลงให้สิ้นไปจากจิตใจของแต่ละบุคคลได้ When the barami of a bodhisattva or a future Buddha have been developed, being perfected to a sufficient degree, or likewise with other beings who are aspiring to go beyond all suffering, when their spiritual perfections have been developed and matured to a sufficient degree that they are able to have the wisdom to let go of greed, anger and delusion from within the mind, then that is when they are able to attain. การบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการเนี่ยจะทำให้กำลังจิตใจเข้มแข็งมาก Developing all of these 10 spiritual perfections makes the mind very strong and resolute. เพราะฉะนั้นบางคนทำไมมีกำลังใจซึ่งเข้มแข็งที่ตัดความห่วงตัดความกังวลตัดทุกสิ่งทุกอย่างได้ก็เพราะกำลังใจที่บำเพ็ญบารมีมาตั้งแต่อดีตชาติ And so for some people that they are able to easily cut out worries and concerns from their life, it's because that they have made their mind strong from in past practice. และที่สุดแล้วก็สามารถที่ทำลายกิเลสให้สิ้นจากจิตใจได้ And ultimately they will be able to cleanse and purify the mind until realizing true liberation. เพราะฉะนั้นถ้าเราจะบำเพ็ญสมาธิบารมีอย่างเดียวไม่ทำทานบารมีไม่ทำทานบารมีไม่รักษาศีลก็ไปไม่ได้ไปมรรคผลนิพพานไม่ได้ So therefore, if one thinks of only needing that they need to practice concentration without practicing generosity or establishing a foundation of moral virtue, your practice will not fully develop. การบำเพ็ญบารมีทั้ง10ประการย่อมาแล้วก็คือการบำเพ็ญความดีการรักษาศีลทำสมาธิเจริญภาวนา In developing these 10 spiritual perfections, they can be summarized into the practice of goodness and generosity, the keeping of moral precepts, development of concentration, and the cultivation of wisdom within one's mind. คนทั้งหลายในโลกเนี่ยบางคนมีสติความฉลาดเรียนรู้จบปริญญาโทปริญญาเอกจบปริญญาหลายๆใบเนี่ยมีความรู้ทั้งโลกมากแต่ก็ไม่สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ There's many people in the world who have mindfulness and intelligence. They've been able to study to levels where they've achieved degrees, master's degrees, doctorates. Some people even have several degrees, and yet all this knowledge is still not able to enable them to transcend suffering. คนที่รักษาศีล5ศีล8ศีล10ศีล2และ27อย่างเดียวก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ And people who keep the 5 precepts, the 8, the 10 or the 227 precepts, keeping precepts alone is still not sufficient to enable one to attain to the Dhamma. คนบำเพ็ญสมาธิภาวนาอย่างเดียวไม่รักษาศีลก็ไม่สามารถบรรลุธรรมได้ Anybody who practices meditation only without the practice of moral virtue, they too are not able to attain to the Dhamma. พ
ผู้ที่จะบรรลุธรรมได้ในจิตใจต้องประกอบด้วยศีลประกอบด้วยสมาธิประกอบด้วยปัญญาเรียกว่าอริยมรรคทางดำเนินที่จะดำเนินไปเพื่อทำให้ภพชาติสั้นเข้าและทำให้แจ้งถึงนิพพานในที่สุดได้ For a being to attain to the Dhamma, they need to be developing this path of sila, samadhi, and panya within their heart. And this is the development of the path. And in developing that path, when it comes to maturity, then they will know and realize the Dhamma. งั้นถ้าเราทั้งหลายอยากจะบรรลุมรรคผลนิพพานตั้งแต่พระโสดาบันจนถึงพระอรหันต์เนี่ยก็ต้องบำเพ็ญศีลสมาธิปัญญาเพื่อรู้แจ้งในอริยสัจธรรมทั้ง4ประการ Therefore, anybody who wishes to develop in their practice to the levels where they attain to any of the 4 levels of enlightenment that we have here in Buddhism, it's necessary that you practice the path of sila, samadhi, and panya so as to give rise to wisdom, the wisdom that can see insightfully into the 4 noble truths. จบไหมจบแล้วจบถึงนิพพาน So it's just finished at Nibbana.